Vam poviem na pravco, keď te starý ževe stá, pa je prude tu te mladí bojoviedli, ko je šla. Karbuj chudý soblidnevi, za la strave smo se mieli, na ženica, ki kuražna je bila, je omahala svojega grofa. Povej to pravco, ki svitle smo še mladi. Povej to pravco, ki svitle smo še mladi. Prorodici se navadli, pozdrofam se jo dobi. Prorodici se navadli, pozdrofam se jo dobi. Visado se okužilo žita, bo ta viedlika je skarb, ko modrostne kimetice morva jadvičku hrofat. Nas je lakot partiskala, mi so utiekale iz vasi. Svet Martin se je že bližu, rov podal kej nastazi. Zložimo se okole, bomo pravco poslušali. Zanesimo notar mizo, hreže hrobke gospoda. Se že bliza huda zima, padajú se žebeli. Svet Martin par naša džoštreka, nás vám tak pohorí. Presvetli grof parchaja po svoj port. Liza! Ma kada ti si, Joan? Послушай, Лиза, до нас je svet Martin. Je peršuha spúvať hrof po svoj part. Smo malo nič pardijala, kamu damo? Kamu damo, nič? Nič nismo pardjelali, nič mu ne damo. Kanan more. Ali se bojiš, da nas velovi voz hiše? Kabiku vas hiše nas velovi, ga ne poznaš. Da sprijet vse lepe manire, ma če mu ne daš, kar si pardijala, kar je zlihano, od zadnje kozle hraha do zadnje rijepe. Nema usmiljanja te zalovi, ono stanemo na majnin. Grof je hud, a ne poznaš. Vsak človek, tenar boj hudoban, tenar boj strupen, tenar boj furbac ima svojo slabost, svojo debolezzo. Samo jo moraš uonšafat, moraš jo vekustat. Ma ti, Liza, ali si jo vekuštala grofovo slabost? Njeha debolezzo. Joan, zbudi se. Ma počaj, ali me kirase? Be? A moč, Joan, ki misliš? Ali ne vidiš naš grof, ko je kuriožast za vse naše navade? Ko si te bohati, bi te urad poznal vse naše skrivnosti. Ja. Reči, ki samo mi poznamo, ki so nam pa še od te starih, ki na nobenemu povemo. Ja, če nimer vidjet, kaj je tu loncu, kaj se not kuha. Ma ne, ki praviš? Če vidjet, ko se zdravimo, ki se ne zeja nucamo. Ola, sa si se par bližu. Se jo vidjet, ko nucamo uraže za prehanjat moro, za spokorite naumne, reči skrivne. Ja, skrivne, ko ti dostikrat.
Poslušaj, prhaja, ki narno. Ti moraš narediti tako, ki ti skvažen, a hor manj, ki moraš. Ja, Bog mene, boš videl, ki pojde vse po pot. če me niješ se nič razložila. Muč, hit. Vzam gozečnjaka, a ne tisti dvije zajcu, bijelih in črnih, tistih dveh kompanjanih, sada biješ njih hor zavart. Skri se v sjerak tom prestor, da boš lepo videl vrat od hiše. Nimar zajcan, tu naruče. Zajcem tu naroč nimar, ker boš videl, da spustim skozi vrata še te druze, ha? Zano malo prideš dol. Ali si za stopu? Sem za stopu, ja. Sem za stopu, da zumo še zajce. Bog nas previdka, bujmo tol zimo, ki bomo jedli, ko preživimo. Muč, Bog mene, nič se ne boj. Dobar dan, gospod grof. Pojte tu hišo, ali vzamete ki? Ne, lepo zahvalen. Sem bil že prvič hiš, ampak vsi rod ponujejo za pit. Zastopen. Ste naredil vaš ogled? Ste prišel po vaš part? Vsake leto je svet Martin. Bog nas previdi, kajšno slavoleto. Daževno, slana, nismo nič pardela, nič predal, krava nije za nič. Vsi tako, pravite vsi letisto. A jest, ko imam preživijet? Imam tudi jest velike špeže. Dat je s hlapcem, konjem pi se fotrat, vahte plače, da me branejo ruparju. Ma zastopite tudi nas, gospod grof. Veste, da je bilo slavo, slana, toča. Morate se usmeti. Ma kam imate kuraža nas prehanjati? Kam pojdemo, istan moj mož? Veste lepo, kako so reči. Lec je tajšan, tek na placija hrevo z hiše. Kje je Žuan? Je hore v njiv, počajte ga pošljan klicat, pošljan lepinjeca. To je tele lepinjac. Sta sama doma, živta sama, sa nimata otrok. Ja, smo sama, ja. Smo zrodila neka zajčice, lejte tleje, lepinjac. Smo ga tako lepo navadili, vse za stop. Lejte, sa ga pošljan. Lepinjac, posluš lepo, a? Biješ v njivo, močila klica gospodarja Žuana. Biješ hitro. Počak, to odprem vrata. Biješ hitro, pridi dol z njim. Ali ste videl, ko je fahno, ko bosk? Upam de, opore zelenjavi, mija smernu, se idrika. Lej, kuare. Ne bota vic vidli. Se vidite, ne bota mijel manj nič. Spuščata zajce, posanu žetah, da vam jih drusne do. Počakajte, bo preso nazaj Žuanan. Pas? Ja. Še mačka, lele. Mazejac? Ne more bit. Nisem nikdar čude se store kozat, da zastope. Ne more biti, kar se nije videlo, an kar se ne zna. Mi imamo stare predke, stare reči, ki so nam prišle od te starih, an ki nas smijemo nobenemu povedat. Vem, sem čul pravd. Upam pa, da vam niso zapustili čudeže runat, dat pamet zajcem. Lejte, sa gre Žuan. Sme pošljala klicat. Dobar dan, gospod grof. Lej, ima zajca tu na roč. Bravo, lepinjac, prav bardak. Lej, kate dan zalonki zbil tako bardak. An lijep mernic, vem, da so te všec. Poslušajta, jaz nimam dost cajta za mujat. Imam puno preglavc. An brutala reč, ne more bit, da ve drus jo imata, jaz ne. Imam silo, nimam cajta. Poslušajta.
Vam naredimo ponudbo. Ponudite. Bi rad imel tistega zajca. Anzalon, Vam odpustim državo. ma za celo leto. Je previč? Smo puno cajta zamudili za na vas, se nam pojde celo leto za druge zrediti. S tistim zajcem pršparate ali manjko 3 hlapce. Dobro. No, naj bo. Zato, ki sta imel slavo leto, on so da naporčeta, da sem brez srca. Tole nismo maj rekli. Močuan! Ja se mi hudo zdi, pa naj bo. Zdravo, lepinjac, pod bruma nam bo je gospoda grofa vijet. Anta da, tako ki smo jali, smo na mestu za celo leto. Beseda je beseda. Moram ti. Vas pozdravim, nasvidenje, auf Wiedersehen za drugo leto. Za svet Martin, gospod grof. Zboran. Am bodi srećo. Zboran. Zboran, gospod grof. Bohdi, nasvidenje. Al si vidu, Žuan, za leto smo se previdali. Bog nas previdi, kar rozpusti zajca, ki bo za hlijetu. Za hlijetu ve kunštamo pa drugo. Tala hiša mora ratat naša. Tako šlo je tisto leto, ližan zuen stajal dobil, hrofta mu je nesu zajca, pa da fade bo nič ni. Leto preca je pasalo in na vratih je jesen, in jesen parpeje grofa, ki telkrat bo buj strupen. Liza! Ma kate ti si, Žuan? Tiši svet Martin, da nas ima pridit grof, telekrat pride za labardo. A moč, ki praveš? Ki pravim, a veš, da nije zastopu, da smo imeli za norca. O, nabadi, če je zastopu, ne zastop. Na moj nije ni zastopu, nijak duha vjeki furbac. Veš lepo, da tele reči mene mi niso všeč. Ma se moramo prve nesur na kajšno vižo tele mizerije. Anta da Bog preskarbi. Še tu sveti evanđel ne pravijo, da tek za se skarbi nije hriješnik. Se vide, da nahode za ston trkaju cirku. Se bojim, da grbot legerov bo te unječe od dlan. Ne, od lan je bilo zlihano. Beseda je jav. An za letos. Močam potikice pod kotu, hled da bo urijelo. Letos mu da modno riješ, buj kušnom bohato kulan. Letos mu da motel kotu, ki urije je brez ognja. Ko brez ognja? Sam zažal, že 3 pletenice ščinzave urija tole broželjco, tole hosto župo prasecijo. Ali ne smajo merku, da tiste hoste župe urijejo jo šancaj potleki vzameš to do dnja? Ja, bluf, kumočink. Bluf kumočink, ja. Prije hrob tu hišo, na zadnji moment, te boš pomal ložko tu dol na tla, dol na Madone, a si za stopu, brez ognja bo urijalo še no malo.
Liza, ki bo znam, telekrat grof nas zada, pojmo na galijo. Čuj, je že tle, svet Martin prosi za nas. Benno sada mučam po majmi, hit, prim za ti skri, ale, loš dol na trabajo da se navelija. Lej, quale porijetle na tleh. Gospod grof, naprej, smo vas čakali. Ja, sta me čakali. Za me oficiat, kajšno naumno, kakož letos. Kulan zejca. Zakaj, gospod grof, ali vas nije bohu? A kaj jaz vem, aj bohu ali ne? Vem. Počak, ko je tisko tu? Ki? Kuhata brez ognja? Ko rije? Je tajšan kot to? Kar mu dijan, kot to kotlic, veurije me prez ognja, me veurije jen skuha vse, kar mu lože notar. Pa si ja, se urije ni marman, rije se ne urije nič. Se vede za to, ki je kuhano, kar je kuhan se sam stave urijet. Benno Juan pa ne sanno kuharinco, veber vonan kompir. Pa lette ali je kuhan ali ne. Kompir je sigurno kuhan. Tu ali van moram prepričat, pokušajte. Ne kore. Ja, je kuhan. Ma tele rinko, tele kotu, a je vas? Ja, nas imamo že od naših te starih. Juan, nahajo odsonila nišna krivopeta, ki smo imeli obnuat, smo ji dali za jest. Anzalona je naredila tele čudež. Ja? Ano tekrat, vam je nimar kuhu, kar ste mu kvazal? Nimar, a ben sedite, gospod grof, ali vzamete ki? Ne, lepo zahvalim. Nijem sajta. Vesta, zakaj sem tle? Je svet Martin? Sam pa šupo vaše pardijalo. Ja, se vede. Varte so opet so kole kotla. Al bi ga prodal mene tele kotu. Boh var, ba ja zlate sude. Pomislite, ki da rvi par šparamo, ki zamujo kole ognja. Mislim, da se more vse zlihat. Lan sem bil na škod s tistim zejcem. Ko ste jala, ko se je klicu rahočinjac. A ko ste mu jau, rahočinjac? Oma se vede, se nije vrnu. Ste mu me urec, lepinjac. A škoda, se je bil prav tako bardak. Napitan. Rahočinjac, lepinjac, ki jaz vem. In tada, za tele kotu, al boki? Ali se zlihamo kulan? Vam odpustim duh? Ja, in malo samo nolijeto. Je previč? Še previč? A ben nu nej bode, naporčete, da smo prehriznjeni. Hič vam pomaj mi prelitko tu. Počaso, kaj snosilo, pečeče. Dam no cunjo dobrisen. Počak splaknen. Žuan, vzamem strink. Nije treba, ponese on. Tako, ki vi ukvažete. No, je dobro. Hren ravno domu. Nad sobo fina. Bo vidla gospodinja Hrohvica, ko se kuha brez ognja. Antada, tako ki smo jal, celo leto. Celo leto? Beseda je beseda. Nasvidenje, gospod grof. Nasvidenje. Hvala, gospod grof, hvala. Boh nas previdi, kaj smo naredil, ker grof bo videl, da naurijaje, da kotu nije kotu. A kaj bi kotu je? Nič nije nič, an kotu je pa kotu, prezlično ostane. Samo ostane kotu. Antada, duo pardila zemljo, duo se maltra, grof al mi. Ja, ti lahko govoriš. Telekrat nas velovivo z hiše, nas zada, pojmo v ječo. Moč, Juanan me ne buhi. Boš videl, tala hiša bo naša.
Preca grof se je razjezil, je raztuknuti slonac, ki kompjerjen je to kuhat in je moru bore klad. Kar je host porumenjela, težko je čaku svet Martin, buj napihnjen, buj kuriča, tudi jest se ha bojim. Liza! Liza! Tata, ti si Joan! Je šla na prižedno leto, je svet Martin, da nas pride grof. Ne si kar pride, sama mu se pripravljeno za tretjikrat. Posluš, Liza, do sada smo imeli lahko za norca. Smo mu dali adnega zajca pametnega. Kako zajac? Ki mu je vtekel gor po detuj. Kako zajac? Smo mu dali kotu, ki kuha brez ognja. Kotu, skuhme brez ognja. Koj so z njim? Ne smejaj se, Liza, da nas bomo čuli te velike orle, da nas vižbajo vilje. An mi za vilje smo mu napravili marlicija. Jej, Liza, današnji kušt je previc hud, a nevaren. Nič se ne boj, am bodi brez skrbi za stjo. Smo nimar delali tolo zemjo, am se naše pardijelo je šlo horofu. Ali nismo uredni uživati, kar pardijelamo? Ali nismo uredni imeti tam ob hiše za našo starost? Imam trost, da pojde tako, ki si namenila, Liza. No, da povijaj me še enkrat, ko pojde tale rijač, da se na zgrešim. Jaz skrijem tu nijedran mijeh vina, ki farba kukri. Ja, tole sem zastopil, potle se moramo skrejat, a njes te preboden znuažen tu mijah. Pa škoa se vstraše, grof. Ne, ti se ustrašeš, var pa z dolo strahu. Kar me ti prebodeš, izpadem dol na tlaku mrtva. Boh pomaj, prenes se tole. No, posluš mene. Grof te bo sigurno ustavil. Ti mu moraš res, da me oživiješ stalo struno nad novarco. Boš videl, ko se ujeme na trnaku postru. Potle pust mene reči. Vijat dobro vstat hitro. Me nastoj držati na špic. Čuj, grof je že tle. Počakaj, imamo vse pripravljeno. Mih tu nijedra, nož, struno. Bog nas previdi. Naprej, pojte naprej. Dobar dan, gospod. Dobar dan, pojte naprej. Nič ne gre naprej. Tele je zadnji dan, ki sta tle v teli hiš. Zaki? Kaj ratalo? Kaj smo vam slavega naredili? Kaj sta me slavega naredili? Zdaj jaz pametam, ko tukaj gre brez ognja. Sama slepa rija. Ma mora biti, niste lepo kvazu? Veste, vsaka beseda ima svoj pomen. Vse pravce. Ja, vse pravce, ja, gospod grof. Imate prav, je ona vse tole ve kuštala. Jaz nija sam tev, za mi pravu, da nija prav.
Joana si obnorel, ki praviš? Ti si obnorijala, ti si me zapeljala še mene. A moč, strahoritnjak. A strahoritjak mene? Zaplacija za vse, si vrijedna samo aktualeha, teleha nuaža. Hej, Joan, počak. Ki bo s tistim nožem? Je nevarno. Ne, take, ki je naredila, je vrijedna samo nuaža. Pojtle, te zajmen. Santle, noče imaš tako kuražo. Na, tu aleha si vrijedna. Mejo, sam mrtva. Kaj si na redu, Joan? Bura liža, vsa karvada. Tu ale jo no malo spokori. Ma je mrtva? A, mrtva ja. Be, moram bit. Pa imam tolo strunov. Poglejte, na dno vrco. Jaz nećem nič več videt. Jaz grem. Ne, počakajte, poslušajte, poglejte. Lej, se ribje, se ribje. Mama moja. Joanči, zakaj sme prebodu? Da se no malo spokoriš, ki mi nima odgovarjala. Mama moja, hod, buj hitro na struno, da pito živim. Joančič, mojte na bombic razalbala. Ma, je pravi čudež. Odkot vam je prišla struna? Adam popotnik je bil tle pa nas obnovac. An zalon na njo je pusto, na nje povedu njemovac. An tolo struno? Me morate me ne dat. Bog var, popotnik na nje prepovedu jo dat nobenemu to roke. Nobenemu? Moja žena, tam doma, ima potrebo no malo strahu. Me nimalo ponaša, da sta me ohajufal. Znužan an struno, je no malo zastrašen. Ne, gospod grof, je nevarno. Nas smijemo jo proždat. Če ne morete me jo dat, pa posodit, za kajšen dan mislim, da morete. Če me posodite vašo struno, ki jo živijete mrtve, pozabimo vse. Kar je bilo med nam, a vam odpustim se za tolo leto. Gospod grof, je res zelo nevarna. Sem videl, z mojimi očmi, dosti je nevarna. Grem hitro, dajte struno. Je boš, da ne, gospod grof? A kako boš, da ne? Ali mu daš ta struno, ali pa... Ben, tako ki kažete, gospod grof. Tako ki ukazate, nasvidenje, gospod grof, varte se. Bodite brez skrbi. Nasvidenje. Nasvidenje, gospod grof. Bog vas varot na srec. Auf Wiedersehen. Bog previdi na co ubija ženo. Je te on? Je te on. Jo je naglo v grad potehnul, tudi mi pojmo za njim, bomo videli, ko bo čudno struno in svoj violin. Tudi liža in ježua, dol po potah sta prišla, pa po poti, ki je bojduga, Bog vie, ki v glavi ima ta. Strašne reči se čaka, kar človeku zamenuje. Pojmo, da bomo videli, če končano bo vse bo. Za rešnice od težave, kmetje nocu so okrog. A na koncu tele pravce iti moramo je dužno. Si prišel, ko je šla berarnja, ali so te dal vsi, kar so dužni? Vsakrat bi težko in vetrahaš vse, kar me jo dat.
Smo na basolja, pomoz kompirju sirka, ma vien lepo, da niso dal vse, kar imajo dat. Se nimar pa držajo en dober part. Se via, ti si generoso. Tutte le reci, vedrò žene, se boj zastopeta como žije. Kabiku se zastopimo. Če nije bilo mene, tle smo bili prišli že ki dat premožljenje. Te imajo lahko vsi za norca. No, kaj te prijema sada? Kaj me pariema? Al na vidiš, ko so te lepo haljufali, Jean Juan. Adno leto so te plačali za den zejcam norčastim, drugo leto za den krotlam praznim. A, Bog te previde, moj hrofič. Obe, Marga, sada bo dost. Če ju nahenjaš, te pokažem jest. Ko me pokažeš? Kaj so te dal do nas? Noh nekaj sam piškulič. Henju vies, če ju nahenjaš, te pokažem. A ki boš kazu, jaz ti pokažem. Na! Kaj? A? Si sama tira. Na! A, kaj si naredil, hrav? Ola, sada jo živijemo našo Margico. Bomo videli, a se je eno marce spokorijala. Ne bo nič. Kaj je tole? Marga? Margica? Marga? Ja, gospod Stronjak, Ja? smo bili pred hišo. Hišo smo čuli. Počul se krejati, Kreje samo je vokal. kar, so se tako krejali, tako je bilo vokal, tam. Marli, Samo razprija. vokal, ja. Marga? Valpet, Marga? Gospa grozica. Ali ste oboženo? Ja, neće živjeti. Violin, struna. Guardie! Primite hap! Hejajte hap parašon! Marga! Pustite me! Marga! Pustite me! Lisa, pokrite hrofico. Alle sta vidi alle semio hrofovo? Ja, mi smo delali. Dobro. Pojďte domů. Hiša, runt, so vaša. Hvala. Hvala, gospod grof. Hvala, gospod grof. Hvala, gospod grof. Hvala, gospod grof. Antala dva sam ložil v ceh kraju. Belle cospe in modra glavica so naše te stare podsvijete vozil. Tale resnica je bila boj vesela, kadar njih boji so tudi vdobili. Za naše pravice so krveno tarmjen, do nas mi te vladni, žimo boj vesel. Mier in ljubezen so kar mi želimo, eno kitaro in si topelo, eno kitaro in si topelo.